Nah oke Sobat Happy, nih kali ini gue mau review pedal merek MXL. Nah pedal MXL ini ada beberapa tipe, ada yang quick release, non quick release, dan ada yang stand. Tipenya juga ada beda-beda. Nah langsung aja kita review. Yang pertama kita review itu MXL K11. Ini dia penampakannya. Nah ini dia pedal non quick release ya kalau tipe K ini. Nah non quick release. Di sini ada 4 pilihan warna, ada grey, dan ini ada black, ada gold, dan red. Nah salah satu aja nih kita mau review. Kita taruh dulu. Yang mau kita review warna red. Oke, kita buka aja. Jadi seperti ini packagingnya. Pedal MXL K11, dia 6 bearing ya Sobat Happy. Dia loncer. Jadi walaupun dia bukan quick release, ngasih cepat-cepat, tapi ini enak banget pedalnya, loncer, enteng. Di sini ada tulisan CNC 6061, ini tipe CNC-nya. Ini ada 6 bearing. Ini untuk yang kiri L. Di tengah sini ada tulisan MXL. Ini enggak ada. Ini 6 bearing. Di sini ada pull biar nggak mudah slip ketika Sobat Happy goes. Ini yang kiri, ini yang kanan. Penampakannya cakep, kecil, jadi nggak terlalu besar ya. Cocok untuk sepeda lipat, federal atau hybrid, ini cocok. Nah untuk harganya, MXL K11 ini dibanderol atau kita jual di toko itu harganya 325.000. Lanjut, yang ini pedal MXL K15. Dia juga sama seperti K11. Dia ada 4 pilihan warna, grey, black, gold, dan red. Nah kita review satu aja. Nah K15 ini yang mau kita review warna grey. Nah, kurang lebih dia sama, cuma beda model aja dengan K11. Sudah kita ambil untuk perbandingan. Nah ini K11, ini K15. Perbedaannya itu K11 lebih kecil, K15 lebih besar. Nah, jadi buat Sobat Happy yang tapak kakinya lebih besar, dianjurin tuh pakai yang K15. Bedanya sedikit. Nah Sobat Happy, untuk berat K11 itu 252 kanan kiri ya. Nah untuk yang K15 itu 287 gram kanan kiri. Nah lanjut kita review yang K20. K20 pun mirip-mirip sama K11 dan K15. Nah perbedaannya di motif. Nah kalau Sobat Happy lihat, ini sama-sama seperti K11. K20 lebih mirip K11, cuman motifnya berbeda. Ini K20 lengkungannya di sini ada tekukan. Kalau K11 itu lurus. Untuk bearing pun sama, dia 6 bearing, sama seperti K11, K15, K20 itu sama. Nah ini untuk option aja, Sobat Happy mau pilih yang mana, K11 atau K20. Sama-sama bagus, sama-sama loncer, sama-sama bearingnya 6. Pilihan warnanya pun sama, ada 4 pilihan warna, ada gold, black, grey, sama red.
Nah ya, untuk harganya juga sama ya Sobat Happy. K11, K15, K20 itu sama. Oke, kita timbang dulu ya. Ada perbedaan atau enggak sama K11. Nah, untuk beratnya 235 untuk yang K20 ini. Jadi kurang lebih sama ya Sobat TP. Cuma beda-beda tipis saja. Karena bahannya pun sama CNC, bearing sama 6. Jadi kemungkinan tuh dari ukuran juga sama. Jadi kemungkinan besar sih sama untuk ukuran ya. Untuk beratnya. Oke. Lanjut Sobat TP, kita ke yang ini. Nah, ini beda sendiri Sobat TP untuk tipe K nih. Dia warnanya kameleon. Dia tipe K11 tapi warnanya kameleon. Nih, cakep kan? Bahan sama, tipe sama, cuma ini spesialnya warnanya. Warnanya kameleon, cakep. Poolnya warna merah. Tengahnya merah. Nah, ini juga kita timbang. Kurang lebih sama, 242 gram. Nah, kalau yang K11 ini harganya beda ya Sobat Happy. Jadi untuk K11 ini harganya lebih mahal. Kalau yang lain itu K11, K15, K20 itu 325. Kalau yang ini kameleon 395. Oke. Nah, ini tipe-tipe pedal MXL tipe K ya. Sudah semua kita review. Lanjut kita ke yang ini. Ini tipe 029. Oke, kita langsung buka. Nah Sobat Happy, ini beda dari pedal-pedal yang lain karena ini ada standnya nih, istimewanya nih. Jadi ini untuk sepeda Troy ini cocok nih. Pokoknya sepeda-sepeda 16 plus ini cocok, 16 in. Karena dia pengganti standar, jadi sepeda yang standar ini bisa nih. Jadi pas ketika dipasang, tinggal dibuka aja ini ada magnetnya. Nah, ini tinggal dibuka menjadi stem. Praktis, jadi nggak perlu pakai standar, nggak perlu ribet. Nah, pembeliannya juga dapat strap. Ini buat biar lebih aman aja sih, lebih safe. Ini bisa diikat ke sini, gitu Sobat Happy. Yang nggak pas. Walaupun di sini juga sebenarnya sudah ada magnetnya, tapi biar makin mantep, biar lebih kuat, jadi ditambahin strap. Untuk beratnya untuk beratnya 305 gram Sobat Happy. Bentuknya cakep. Nah, untuk yang tipe 029 ini dibanderol harga 425 Sobat Happy. Dia, oh ya sorry, dia ini nggak quick release ya Sobat Happy, tapi dia sama, dia 6 bearing juga. Oke. Lanjut kita yang ke quick release. Nah, ini tipe 026 Sobat Happy. 026 ini ada 3 pilihan warna. Ada silver, red, dan black. Kita review yang silver. Sengaja. Nah, ini dia penampakannya. Pedal MXL 026 quick release ya Sobat Happy. Nah, ini yang kanan R, sini ada logo MXL. Ini yang kiri. Nah, ini quick release ya Sobat Happy. Ini karet seal pedal, tarik begini untuk cara pemasangan, tarik, masukin. Nah, gini. Nah, untuk pemilihan pedal 026 ini sudah termasuk lock ya. Ini buat ngunci biar Sobat Happy lebih safe lagi. Jadi ketika nggak mau dicopot, kuncinya bisa dipasang di sini
Kalau mau buka pedal ini dicabut dulu kuncinya, baru ini ditarik gini. Disediain juga kuncinya nih untuk pasang atau bongkar. Nah, untuk kanan kiri itu 305 gram Sobat Happy. Bentuknya cakep, trisula gitu. Nah, untuk tipe 026 ini kita jual harga 425.000 Sobat Happy. Itu ada 3 pilihan warna ya, silver, black, dan juga red. Ternyata cakep. Oh, warnanya cakep ya. Lanjut ke pedal quick release tipe 921. Itu ada 2 warna. Nah, ini ada warna silver dan black. Ini lebih klasik ya looknya. Ada mata kucingnya, dan ini quick release juga. Ini reflektor mata kucing, jadi ketika Sobat Happy goes kena pantulan cahaya nih kelihatan. Ada logo MXL nya. Ini yang kanan, ini kiri. Sama seperti yang tadi, ini juga dapat kunci dan locknya. Untuk harganya, untuk tipe 921 ini harganya 345.000 Sobat Happy. Oke, kita timbang dulu berapa beratnya. Nah, oke Sobat Happy, kita langsung timbang aja ya. Nah, untuk berat pedal tipe 921 ini beratnya 368 gram Sobat Happy. Jadi tipe 921 ini kita jual 345 ya Sobat Happy. Quick release. Lanjut kita review yang terakhir, itu ada pedal MXL tipe 053. Dia juga ada 2 pilihan warna. Nah, ada 2 warna. Warnanya sih dasarnya sama ya Sobat Happy, hitam. Tapi yang ngebedain itu di poolnya, satu warna merah, satu warna gold. Sama seperti pedal-pedal quick release yang tipe lain, udah dapat kunci sama locknya. Nah, ini modelnya cakep. Modelnya lebih keren aja gitu ya. Ini quick release sama. Nah, untuk beratnya langsung aja kita timbang. Untuk beratnya 308 gram Sobat Happy. Untuk pedal kanan kiri ya. Udah semua kita review. Nah, buat Sobat Happy yang mau beli atau mau tanya-tanya, boleh langsung komentar di kolom komentar ya. Atau bisa langsung hubungi admin kita, atau mau langsung kunjungin online shop kita juga bisa. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya Sobat Happy. Thank you. Nah, terima kasih Sobat Happy yang udah nonton video kita. Nah, untuk Sobat Happy yang belum nonton video kita sebelumnya bisa klik di sini. Dan untuk Sobat Happy yang mau nonton video baru kita, ini bisa diklik sini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Tekan tombol loncengnya ya. Terima kasih.